Алматыда Есентай Мол сауда ойын сау орталығында Задик Волтер, Маже және Сандро сәнді киімдер бутигі ашылды. Француздың бұл атақты брендтері талғампаз қазақстандықтардың көңіліне шықты. Сәнді киінуді ұнататын біздің арна тілшілерде киім үлгілерімен танысып қайтты. Задик Волтер киім үлгілері әйелдер қауымның нәзіктігін барынша аша түсетіні сөзсіз. Сән үлгісі рок стилін қоса пайдаланумен ерекшеленеді. Бұл брендтің негізін қалаған тәрі жіле, сәнді әрі қол жетімді киім үлгілерін шығаруға ұмтылған. Ол заманнан оза шауып, жана француздық бренд жасап қана қоймай, арнайы дүкендер желісін құрды. Сейчас такая тенденция, что современные люди... Қазір адамдар заманға сай талғаммен әрі сәнді киінгісі келеді. Ал Задик және Волтер коллекциялары қыз келіншектерді одан әрі құлпырта түседі. Біз киімдерді арнайы Франциядан алып келеміз. Парижде бұл киім үлгілері жасөспірімдер мен атақты жұлдыздар арасында өте танымал. Сәнді киім маркасы 1997 жылы Парижде жарық көрді. Тек әйелдерге ғана емес, еркектер мен балаларға арналған дайын киім топтамалары жасалды. Сондай-ақ сағатпен көзілдірік және зергерлік бұйымдарды да осы жерден табасыз. Я люблю французскую моду. Касательно именно данного показа. Мен әсем қала Парижді жақсы көрем. Маған әсіресе француздық сән үлгілері ұнайды. Ал бұл киім кешек көрсетілімі менің көңілімнен шықты. Бұл сән әлеміне жаңа серпін беретін топтама. Талғампаз Қазақстан әйелдері мен алматылық қыз келіншектерге ұнайды деп ойлаймын. Назерке Абдрахманқызы, Галина Муленкова, Алматы 24 кезет.